Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pabwalo la Sese ku area 24 mu mzinda wa Lilongwe. Tikulandireni kuno kuti chinsonkhano cha chipani cholamula chakale cha United Democratic Front UDF. Sindili ndekha kuno, ndabwera ndi zanga Leya Malekano, ndipo ine ndine Alex Banda. Leya, kuli molalo kuno? Kunodi kukoneka zokuti ayi kuli molalo ku area 24 mu mzinda wa Lilongwe. Tinene zokuti ku area 24 ndi mu mzinda wa Lilongwe kumalo kumene ndithu kuli anthu ochuluka kwambiri, kuli chiwerengero pafupifupi cha anthu opitirira 20,000. Ndipo ndi malo amene ayandikana ndi ku area 22, tikapita mbali nayi ku area 36, tikapita mbali nayi kuli Falls, tikapitanso mbali nayi kuli Biwi. Ndi kumalo ndithu ndikadera kamene kali pakatikati pa madera osiyana-siyana. Koma ndinene kuti kunoko ndi kumalo kumene kumachitika ndithu zinthu zosiyana-siyana zambiri. Mwina ku Blantyre nditha kufanikizirako pang'ono ndi kundilande kuti ndi kumalo kumene kwazochitika ndithu zosiyana-siyana. Upezako ma business ndithu apamwambako pang'ono, ma business ndithu apasi, onse ndithu uwapeza kuno ku area 24. Komanso pamalo pamene tili pano ndi pafupi kwambiri ndi phiri la Ngwenya. Kumanja kwathu likuonekanso ndithu phiri limenelo. Pa phiri pamene pa anthu amachitapo ndithu ma business osiyana-siyana, kuswa, kwale ndi zina zotero. Ndi kumalo ndithu kumene kumachitika zinthu zambiri. Taona zokuti UDF abwera ndithu kumalo kuno kuzachitisa msonkhano umenewo. Bana, choyamba ino sinkhope ya chilendo mu Lilongwe muno. Taona maposta ndile amene timabwera uko, maflagi mukawale munchesi. Ndikukhulupirira kuti mukuyima. Ya ine ndikuyimira. Sure. Akumbutseni dzina omwe akutionera komanso kutimvera pa Zodiac masana ano. Okay, ine ndine Rahim Elias, Vice President wa chipani cha UDF. Komanso ndikuyima ngati Shadow MP Masinta constituency. Indeed. Mukubwera ndi mfundo zotani, tangotsala ndi masiku 187 kuti ndithu tiyambe kunena kuti ayi pa 16 paja pafika tsopano. Yeah, you see, chifundo imene tubwera nayo ti Malawi needs change. Zinthu zikuyenera zisinthe ku Malawi. Tayesa maboma osiyana-siyana, koma tikaona ndi chipani chokhachi cha UDF chimene chidayendetsa kwa boma lino bwino, chimene chidayendetsa kwa boma lino 10 years ndi mfundo zabwino zokomera a Malawi. Ndikuona Secretary General wanu ali pafupi, mwina atakodole tiyankhula nanso bwino lomwe. No problem, zikomo kwambiri. Chabwino Leya, awa nda Vice President komanso akuyimira kuno, akuti akubwera ndi mfundo zimene akhala akupika 10 years. Mwina kumene ku competition ili bwanji? Mwina competition kumbali ya zipani zimene zikupikisana nawo pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September. Tikozonera kuti competition is very tight. Ndipo panopa mwina anthu tikumakanika kunena kuti kodi zitha kutani. Utha kuona zokuti mwina panopa zaka ziwiri zikutha, chaka chino ndi chachitatu. Tikuona zipani zosiyana-siyana, UDF, UDM, MCP, DPP akuchitisa ndithu misonkhano ya ndale. Mwina tikamapita chitsogolo kuona zokuti mwina kukhala zokuti misonkhano ikuchitika kwambiri, koma inayamba kale kuchitika misonkhano yambiri. Anthu kupita ndithu madera osiyana-siyana, kumema anthu, kuwakonzekeretsa anthu, kuwauza mfundo zimene mwina iwo ali nazo chifukwa cha zinthu mmene zakhala zikuyendera ndithu. Kukamba zoti kuli nkoke tiyafunse alembi mlembi wamkulu wa chipani cha UDF Alemani kuti atifotokozere bwino lomwe. Alemani, apa ndi kuti misonkhano yayambika? Apa yayambika ndithu. Kampeni tamanga ndithu tizuse chipani chathu. Mukuzo chaka chino ndi zisankho 16 September topanga zoti UDF ibwereso mboma. Ndemu kuti mudzutse nthawi yake ndino yoyamba kudzutsa chipani. Chipani chinayamba kuzuka mbuyo mu. Tinayamba ndi convention yathu imene inasankha the women of this country ndi achinyamata kuti atenge leadership ya dziko linoli. Kuti tipange lead chipani cha UDF chimene chili chinthu chosowa mu ndale za ku Malawi kuno. Chokhacho chinaonesa kuti chipani cha UDF chiyambaganiza mosiyana ndi zipani zonse. Mwayambira kuno kusese ku area 24 chifukwa chani?
spread out across Malawi. City can imbali kuti mbali ya kumwera kapena kumawa kapena kumpoto ifeti mambira pena pali ponse kapa Central Region panopa muuzi wa UTF yakhaye kupeza soma MP pa Central Region panopa ma structures linawo ndikuzusa chipani chathu kwata bwera kuno kuonesa kuti UTF ndio zuka idakali moyo mene mulili pano kapena Alemani atokoza ti yankhulane sobunolo Alemani amene oleya akuti akuzutsa chipani nenda afusa kuti ino ni ndayo yamba kuzutsa chipani kapena kuti mungopita full throttle akuvomereza atu amene pakuti chipani chinafoka ya UTF ndipo nkoyenera kuti chidzitolereso ya zimenezozo ndizoona ndithu Alex utaso tikabwerera mbuyo pang'ono mu chaka cha 2022 tinaona kuti Atupele Muluzi anazanena apo kuti ndasiya ndithu ndale anthu mwina akhoza kudabwa kuti chikuchitika ndishani zikuoneka kuti panopa Atupele Muluzi amene ali mtsogoleri wa chipani chimene cha UTF akufika ndithu pamalo pano mmene timabwera tinaonazo kuti amayenda ndithu basi kubwera kumalo kuno anali ndi achinyamata osiyanasiyana amene ndithu amalandira amayenda nawo mmene amabwera kuno anayimanso pa msika wa area 24 kupereka moni kwa anthu pamene amabwera ndithu tikaona chituzi zikusonyeza kuti Atupele Muluzi afika koma akalakwenda wapasi kuchokera ya ndi zimene ndimafotokoza posa chedwa pompa kuti mmene timabwera kunoko iwo analizo kuti akuyenda wapasi anayima ndithu pa msika wa area 24 kupereka moni pamenepo komanso kupereka moni kwa achinyamata tinaonanso akutolesa zithunzi ndi achinyamata maselfi munjiramo kubwera ndithu kumalo kuno ndeuta kwaona kuti afika ndithu pamalo pano kukumana ndi akuluakulu achipani chimenechi cha UTF kuphatikizaponso yemwe anali mtsogoleri wa chipani chimenechi Lilian Pacheco tika akwamene akutimvera pa wireless Atupele Muluzi abwera ndithu anavala malaya amakaka kapena mtundu wa chikasu avala kasapato ndithu pothamangira choncho ngati kanuka zachinyamata choncho zikotokhala ndi tanthauzo mavalidwe amenewa kapena amene akuonekera lero tikhoza kunena kuti mwina pa ma presidential candidates amene alipo pakadali panopa Atupele Muluzi ndi wachinyamata ndithu pano tukamba pano mwina ali ndi zaka pafupifupi 46 nde ukaona anthu amene aonetsa chidwi kuti akuzapikisana nawo pa chisankho cha pa 16 September pakadali pano officially Atupele Muluzi akhoza kukhala kuti ndi achichepere taona kukumatulukanso ena achina Daniel Mahata koma ali ndi zaka zochepa zimenenso mwina malingana ndi constitution yathu imafuna munthu amene akupikisana nawo ngati mtsogoleri wa dziko akhale wa zaka 35 kumapita kumwamba tinaonakonso Christopher Chiwomba anatuluka kuti akupikisana nawo aliso ndi zaka zochepa komano officially mwina kuyambira kalekale mmene takhala tikuonera zisankho za mbuyomu wachichepere wachinyamata amene ndithu akuoneka zoti akupikisana nawo ndi amene wa Atupele Muluzi amene ali ndi zaka 46 nde sizachilendo kuti kavalidwe kawo kamakhala ndithu kauchinyamata choncho ndekuti tikhale tikuona ngatinso mfundo zawo zikhale zotsindika kwa achinyamata mwina tingotalikirako tipite pomwe pali phokoso locheperako tilezenso ndi anthu omwe ali pano mwina mayi ndiyambe kudziwa ndi dzina lako ine ndine mayi Chauluka ine ndine mayi Chauluka ndimakhala ku 24 kusese kumene kwachitika sonkhano lero wadokota Atupele Muluzi kamunyadira kwa basi ndi mwana wawo Atupele awa ndi Atupele awa ndi Atupele Muluzi ife tikufuna Atupele Muluzi
muluzi akhale pa mpando chifukwa zambiri tikuzionazi zikuti wawa ife makolo timakhala ndi ana m'manyumbamo timavutika atipere muluzi atilamule dziko limeneli alola atipere muluzi alamule dziko limeneli tikumva nalo zowawa ife azimayi chifukwa choti zisauso zambiri zimene zikuchitika m'Malawi muno tizikulongosoka chabwino zomwe mukuyembekeza ngati mfundo zogwira mtima pano ndi chani zimene tikuyembekeza pano mfundo zogwira mtima atipere muluzi akalowa mboma atikudziwa kuti atichotsera mavuto amene ali mavuto anja mayi mavuto amene alipowa kukweza zinthu mosaganizira bwino azimayi kuti achiteka bizinesi kawo kwa alanda kwa atimira side tiyeni kalandani katundu azimayi kuti akonzekere agulise mteza malichero kwa alanda chimenecho ana athu akuvutika Malawi tikufuna atupere atichotsere chilombo chimenecho atichotsere nkhaza zimenezi atichotsere kuti ife tikhale pa mtendere azimayi chabwino mzangaleya aliso ndi amayi ena oti ayakuena oleya mwina wayima nawo ndayetala amayiwa makambira nachi mwina makamaka timangofuna tingomvako kuti ngati mayi ina chimene akuyembekezera ndi chani kuchokera pa msonkhano uno makamaka kuchokera kwa mtsogoleri wa chipani chimene cha zangayera ndokaseka imoni uli bwanji nakusowa moni nosazeli ati muli bwanji takula Afrika pamalo pano. Makhala kuno ku area 24 ndi makhala ku area 36 zilangani mebadisha sangala ndemwe pezeka bwanji yela ndapezeka pano Afrika pamalo pano ona kwatupele mnuza akasonga chisonkhano ngati chimenechi umadziwaso iwe kuti ona kwatupele mnuza akafika pamalo pamakhala mfundo zenizeni zogwirika olo dziko lino limapezeka malingana ndi mavuto amene ali mdziko munoyela iweyo kudziwaso kuno ndi mfundo ziti zimene inu muona kuti zogwirika zokuti zithandiza tikufuna tiyambe msonkhano wathu yambirira yera ndikuthetsa katangala ona kwatupele muluzi amanena nthawi zonse kuti mundziwe ngati muli katangala dziko silingaende bwino ndaona kwatupele muluzi amadana ndi katangala nde iwowo afuna athetse katangala mudziwa yera azimayi akuvutika dziko muno muli mavuto dziko muno muli njala yera dziko muno muli umphawi yera wa ndirama ungoona azimayi ndi njala tu iye kwatu yera pano pali mphawi ole pamene walipa iwe ulipolo wa ntamba wangobona chake ndikunena zoona kutukula muthumba mwako mulikanga chepe ayi mulikanga ndithokozeni kwambiri zikomo kwazikomo nde mwina Alex utakuona kale kuti program ikuoneka zokuti ikuyambika pakadali pano nde tingomva kuti kodi atibweresera mfundo zotani ndimakambapo kuti poyambirira penipeni mu chaka cha 2022 analengeza atipere muluzi kuti ayi ndasiya active politics chingerezi chake tinene motero anapita kunja pasanthe mwina panangotha chaka chimodzi nkubwereranso kuti ayi ndaona zokuti ndifuna ndimebe pali zinthu zina ndi zina zimene ndikuzoona kuti zizipenda bwino nde ndifuna chikonze nde unaona kuti abweranso ndikupita ku convention ndikukasankha kuti akhale mtsogoleri wa chipani chimenechi ndikukhulupirira kuti ndi amenenso akunyamula chipani cha UDF ndikupita ku chisankho cha pa 16 September apatsire anthu kuti zikomo tiyambe msonkhano wathu pompano pasese kuno kweli 24 mu mzinda wa Lilongwe Yeremia kuti mbwina kusankha iwe usana badwe ambuye mulungu tikupemphani kuti mukhale nafe ndikutitsogolera komanso kupempherera mtendere china chilichonse mbuye wanga chimatheka ndinu ambuye mukhale nafe ndikutitsogolera mu dzina la ambuye wathu Yesu Kristo tikapempha ndikuyamika amen. Zikomo kwambiri tuwathokoze a Bishop Kapira ampingo wa Abraham Church amene atipempherera tatiye mtingowefa bwana aone manja bwana mavoti ndamenewa bwana anthu ndamenewa abwera kuno kusase ground ndicholinga chakuti asafe zimene inu bwana mwakonzera ndimafuna poyambirira penipeni bwana ndiyambe ndikukuthokozani munabwera kuno bwana 2019 munabweranso kuno bwana 2020 pamene timapita kuzisankho mutabwera bwana mudayankhula kwa anthu amene asonkhana pa mudayankhula kuwauza anthu awa za plani imene muli nayo ya dziko lino ndipo anthu amenewa bwana tivomekeze tidapita kuzisankho ndipo kuzisankhozo zina zinachitika tivomere chimenecho koma bwana chimene mafuna ndiyankhule ndi chikondi chimene mwachionetsa kuti lero lino bwana mwabweranso pamalo pano ndikuti mukhoza kuzaona anthu anu
anthu awa akuthokoza chifukwa cha chikondi chimenenu bwana mwaonetsera. Kubwera kwa anthu awa bwana ali ndi mawu amene afuna kuti awayankhule, komanso akufuna amve mawu ochokera kwa inu. Ndisanapite patali bwana ndiwapemphe asinyo chief Chimutu bwana nakoseku bwana olo tsiku limodzi limene tidamva kuti mwasolola. Amalawi bwana, Amalawi akuti inu ndinu chiyembekezo chifukwa akufuna kuti mubwere mboma ndi kuti musakhazikitse chikhalidwe chakusaba chuma cha boma. Chimenecho ndi chifukwa chake anthu awabwera bwana. Anthu awabwera apa bwana ndi chitsimikizo chonena kuti anthuwa akukufunani bwana. Tiyeni tidziwa Malawi yakwana nthawi yakuti tizisankha mtsogoleri titamuona mbiri zake. Yakwana nthawi tizisankha mtsogoleri pakuona kuti adachita chani. Bwana tifuna tikuthokozani fanya chimenecho pa nthawi ino mundilole bwana kuti ndiwapemphe asekretary general wa chipani chathu chokoma chitani chabwino Honorable Lemani kuti akhoza kubwera ndikugula ndani pano. Mene ndukonekele neyo mundu mene mukalukira msuzugwirizana ya. Ndikufuna tipereke yu. Oti kuti olo kuna kuli konse mulongo munamve kuti UDF yazuka. Yu! Yu! UDF! UDF! Kumpoto! Pakati pano! Kumwera! Nanga kuno kunsese! Chambirira ndikuthokozeni president athu kokhala nafe pano mlandole mwana ndi mayi ana kunyumba. Tithokozeso national chair athu amene muli pano mayi Honorable Lilian Patel. Tithokozeso vice president athu amene muli pano Honorable Brahim Elias. Komanso tithokoze second vice president athu mayi Mponera. Tithokozeso treasurer general athu amene muli pano, national guidance secretary amene muli pano, a youth president, women's president, mafumu, amfumu Chimulu amene mukupanga represent TA Tsabango. Akulu mwabwera pano, ma veteran amene muli pano, ma shadow MP councillors, akulu nonse azimayi azibambo nonse mwabwera pano mulandole mwanu. China ndimfuna ndinene pano ndichona kuti tizithokoza Mulungu tikamakhala pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Malawi muno anthu fe taona zinthu zambiri, taona malamulo ambiri, pakana panopa tapeza kuti tabwereranso ku ulamuliro umene sumafunanso democracy Malawi muno. Mukayang'ana lero utsogolero wathu wa lero umene tili nawo Malawi muno ndi utsogolero pondereza, utsogolero womanga wopseza anthu, komanso utsogolero umene ukuphinjisa anthu ndi njala, zinthu kukwera mitengo, anthu muzimu bwana tikayenda anthu akudandaula ena kuti chimanga chikubedwa m'mundamu, chikubedwa chifukwa kuti anthu ali ndi njala. Njala bwana ndi opsya, anthu amatha kupanga zinthu zimene asakufuna chifukwa kuti afuna angokhala apezeke ndi moyo. Ambiri achinyamata anthu ena ali pano akupeza kuti akupanga zinthu zosalongosoka bwana
chifukwa cha mavuto amene tili nawo. Koma tikasankha tikaoneka bwinobwino bwana, munthu amene taona kuti ali ndi kuthekera atha kutichosa m'mavuto awawa ndi inuyo Right Honorable Atipele Muluzi. Bwana mtsogoleri azikhala munthu wamasomphenya, mtsogoleri azitha kuona osati kuyang'ana iyayi, chifukwa pali kusiyana pa kuyang'ana ndi kuona. Atsogoleri amene takhala nawo pana mangoyang'ana saona iyayi. Ifeyo anthu pano pa bwana atopa, akufuna anthu amene angatsogolere kuti azwe muchoonadi, moyo wawo utukuke usinthe. Ndipo zimene zizi bwana ndikuwuzeni ichi, utsogoleri wabwino bwana amapereka ni Mulungu. Ndipo utsogoleri bwana sitimangotola, sungangochoka kwa khuta nzama zako ni nthumbwana ukamba kupanga za utsogoleri. Bwana utsogoleri machoka patali. Tikayang'ana m'Baibulo anthu amene anapanga zinthu zokhazikika pa dziko lapansi pano, utsogoleri sanango utola iyayi. Utsogoleri wawo unachoka patali. Tiona Mose analida banja la chifumu, si choncho? Kuti atsogolere mtundu wa anthu. Sizinangochitika izi zinthuzo bwana. Ife tikang'ana inu bwana, muli ndi khalidwe limene Amalawi akufuna. Khalidwe limene lolo ndi limene lingapangise kuti masomphenya anu bwana atetezeke, azakwaniritsidwe. Anthu ena bwana alibe khalidwe, akafika pamalo akatenga maudindo amatembenuka, amasintha, anthu amasintha bwana. Koma ife ngati achinyamata, ngati ife achipani, ngati anthu amipingo azipani makolo bwana, ife taloza maso athu pa inuyo bwana. Bwana musaope pena pali ponse bwana, muponde pena pali ponse chifukwa anthu akukondani. Anthu akufuna anthu amene ali ndi ma values. Osati kuti anthu ongochoka pena pake apo basi ndikubwera mati namiza pandatopa ndi kwambiri kunamizidwa. Bwana kunamizidwa mkowawa. Sitingamangokhala ife mango namizidwa mwe mango palibe munthu panoto amene afuna zolakwika. Alipo ngati pano? Pali munthu amene afuna khala osauka pano? Ndiye ngati mukufuna miyoyo yanu isinthe, muziwe ichi, kapolo sangachose kapolo zake mu mphawi. Mukuyenera kukhala ndi anthu amene ali patsogolo kuti akuchoseni mu mphawiwu, mukapolo tili nawowu. Anthu amene wowo ndipo munthu amene yoyo amene angatitsogole chimenecho ndi Right Honorable Atipele Muluzi. Munthu muzitha kuona mbiri yake kumene akuchokera, pamene ali ndi pamene akupita. Choncho mmatha kukhala ndi mtsogoleri amene mungathe kunkhulupirira kuti uyuyu tikamwika pa mtundapo sakatembenuka mawanga. Anthu tu bwana pano amatiuza amabwera ndikunena zinthu. Tilandira fertilizer. Pano mukhala ndi 1 million jobs. Pano tikupasani zinthu zambirimbiri amatilonjeza. Koma lero tidya katatu pasiku. Lero mukudya patatu pasiku. Kapena mwasanja nthumba mu masanja. Simunasanje tweti. Ndiye mukafuna anthu amene ali ndi kuthekera kuti muthe kukhala ndi kusanja. Anthu amene mutakhala ndi anthu amene angathe kuthandiza ndi kusanja ndi chipani cha UDF. Chipani cha UDF mulamulo wake anthu amakhala ndalama nthumba. Ndiye lero ngati tikufuna tikhalenso ndi kuthekera kumeneko, tikuyenera kuti tione kumene tikuchokera kuti tiziwe kumene tikupita. Bwana zoyankhula nzambiri, koma ni nthawi ndi kunja kumene nyengo ikuyendera bwana. Ine ndafuna kuti ndikuthokozeni ndikuyamikeni pa ntchito imene mukugwira, ndipo bwana ndanenamo kuti muyende dziko lino lonse sanje chipena paliponse muponde bwana. Musasankhe mbali, musangopita mmalo mmene anthu amangopangira misonkhano motchuka-tchuka moyayi. Muzilowa mkati ngati mulomo bwana. Chifukwa muno bwana anthu amakusowa na amakukondani, akakonda ni choncho amazoti chipani chawo chilipo. Bwana Lilongwe akukondani ndipo yakulemekezani, ndipo Lilongwe mwene mukondana chonchi bwana akusangalira, ndipo anthu amene wa bwana amangazola kupaseni vote. Mama amenewa ndikuthokozeni nonse amene mabwera pano. Ine ndinyadire onse amene tagwira ntchito kuti msonkhano umene utheke. Mulandire mwanu sizophweka kuyanjanisa gulu lonseli libwere pamodzi. Mulandire ule mwanu nonse. Ine ndikuthokoza nonse, zikomo kwambiri, zikomo.
Manjamo mwa Secretary General. Manjamo mwa Secretary General. Bwana, pamene ndikufuna ndiwazutse a first vice president achipani chathu ndipati nene mawu abodza. Amene anamiriya onda Secretary General. Ndipo zaka zawo sizidakwane 40 koma ndi Secretary General wa chipani. Ine bwana ndayimirira pano. Zaka zanga ndi 35 koma mwandipatsa kuti ndikhozo yimirira ndiyankhule pano. Chimene ndikufuna ndinene ndi chani? Chifukwa Chinyamata amene asonkhana ukayima uku bwana anamizidwa nthawi yayitali. Tikupatsani maudindo, tikupanga za inu. Akalandira maudindo samachita. Inu bwana mukuzichita. Secretary General zaka zosakwana 40. Mukupatsa munthu wa zaka zosakwana 35 kuti akhale master of ceremony. Chiyembekezo cha Malawi kwa Chinyamata ndi right honorable Atupele Muluzi. Akuzichita. Osataza zichitayi. Pa nthawi ino bwana mundilole kunena kuti ndiwazutse a first vice president honorable Rahimu Arias kunena kuti akhoza kukulandirani. Zikomo bwana. UDF kumpoto kumwela nanga pakati pano sinukumvani Atupele Muluzi sinukumvani aliyesa afuna Atupele manja mwamba tatsimikizo na Atupele president tatsimikizo ati Malawi yukufuna Chinyamata Zikomo honorable right president na unyumba kwano ulemo upite kwa chair atu secretary general first vice president poti ndikumwambaku mafumu ndi nonse wena kulandira ulemu landirani ulemu wanu bwana Central Region yakala yukulirani aliyese wakala kufusa Atupele atulukaliti koma ni mmene mukuonera mmene Central Region yakulandirirani Central Region yakulandirani ni manja onse bwana mosataya nthawi poti kumwambaku ukuoneka kuti sikudatikomere mtima koma ndikukhulupirira kuti Mulungu atikomera mtima kuti Amalawi amve mawu amene mwabweretsera pano monga mukudziwira bwana mmene zinthu zakhala zikuyendera inu munanena kuti musayike munthu amene sadziwa chimene akupanga sumungatengere nala kumpatsa basi kuti ayendetse iya lero ndizi Amalawi tikuzionazi Toya pieces ali pabwanji adatuza fertilizer zakhala 4000 lero ndi chani maloma fertilizer pano sugar afika chani 45 bwana Malawi akuzuzika atsimikiza mawu amene munanena ku debate kuti maontho amuwamuyika pa mpandoyu akulowetsa ndi kuchimpompo lero ndi zimene zikuchitikazi alibe direction pano 6 months tikupita koma palibe chimene chikuoneka bwana dziko likuvutika dziko likudikira inu bwana kuti muliphule pa moto Amalawi azuzika nthawi yayitali akufuna munthu wa experience munthu amene adayamba ndi zaka zochepa kugwira ntchito za boma zotumikira Amalawi wopanda mbiri ina iliyonse yosolola no akuyesera kufukula kukumba koma simuzapeza kuti Atupele ampezera china chake chipani chimene chidatana ndi MCP ndi chipani chiti cha UDF chipani chimene chidalowa mboma osatulitsidwa ndi vote ya Malawi ndi chipani chiti UDF chipani chimene chidalamulira Malawi 10 years
mpanda 5 years melana namulia malemu bingu chipandi chake ndi chiti bwana ndi mawu amenewa poti kunjaku kukondeka kwa tidera ine ndidzutsa ino cyclone chivomerezi mwana wa mkango amene akutenga boma miyezi ikubwerayi Septemba uno wopanda kukayikira wachinyamata wina aliyese wasunga voti atupele zimayi wina aliyese wasunga voti atupele chipandi cha nyamata tsogolo wala ndikutsutsireni mpenzi chivomerezi cyclone atupele muluzi zikomo kwambiri Malawi. Ndikanena kuti dzuka Malawi dzuka mundiyankhe kuti dzuka dzuka Malawi dzuka dzuka Malawi dzuka ndikanena kuti kumpoto mundiyankhe kuti Malawi kumpoto Malawi Ndikati kumwera Malawi pakati ulemu kwa Honorable Lillian Patel amene muli National Chairperson wa chipani cha Chunjangu, Honorable Vice President Honorable Rahim Elias, atsogoleri onse a National Executive motsogozedwa the Honorable Regional Governor amfumu komanso mwachidule chifukwa cha nthawi amayi ndi abambo moni nonse Amalawi koti mukudziwa chani ine Atupele Muluzi sindili munthu osangalala pakali pano sindi kusangalala mmene dziko lathu likuyendera nde chifukwa chake ndabwera lero kuti ndilankhule ku mtundu wa Malawi chifukwa zinthu ziyenera kuti zisinthe mu dziko muno. Malawi ili pa chipwirikiti. Malawi is in a crisis. Chuma chathu chasokonekera. Katundu angokwera ntengo tsiku ndi tsiku. Chimanga mukugula bagi imodzi 100,000. Bikiri imodzi 10,000. Sugar 4,500. Tili ndi mavuto
azachuma. That's fine. Akudandaula mvula ine ndikudandaula ngati. Pali mavuto ambiri. Komanso kuphatikiza mavuto achuma. Kunjakuso tivomereze chakudya chakhala chikuvuta kwambiri mdziko muno. Ndi ochepa amene akukwanitsa kuti akagule chakudya. Ambiri akugona ndi njala. Ndeine yeah. Bepani chifukwa cha mvula nimafunika kuti tikhazikike koma ndikozopitiriza si George. Amayi ndabambo mene zafika mdziko muno. Mukudandaula nkhani ya chakudya, mukudandaula nkhani ya kusowa ndalama, achinyamata akusowa ntchito. Zonsezi zikuchitika chifukwa chosowa utsogoleri. Zonsezi zimene mukukumana nazo abale anga, Malawi onse aliyense akudandira zomwezi. Ndipereke chitsanzo. Munthu kulandira ndalama 100,000 pa mwezi. Thumba ya chimanga ndalama zingati? 100,000 yomwe. Nanga mukanizire mayendedwe muchoke transport kwa chinsapu kapena ku 24 pita ku town 2,000. Si George? 2,000 eso mubwererenso. Nanga renti mwina usachepera 50,000. Si George? Ndiye ndikuona ise mwina ndikupase microphone undiuze bwino mene uku zinthu zilili. Undiuze bwino ulankhule kwa mtundu wa Malawi. Undiuze dzina lako, uchokera kuti, ulankhule kwa mtundu wa Malawi. Umene ukumana nazo tsiku ndi tsiku. Ine dzina langa ndine Matola Saidi. Ndikuchokera ku Kalieka 1. Chimene chikufuta kwambiri Malawi muno, kuchokera pakuyambira kulamula kwa boma ilili la Malawi Congress Party, palibe tsiku olo ndi limodzi limene anthu ife tidadya mosangalala. Bwana muli apa soya pieces weniyu amene tinkagula pa 120 leloli ndi 1,000. Mafuta opikira
omwewa oti tikagula chinthu tikwena tiphikire mafuta kuti tisangalale simungapeza 200 pansika. Sugar masiku ambuyo tinkagula oyeza wa 100 kwacha, panopa oyeza anatiletsa tikukakamisika kugula paketi. Paketi iyo ili pa 4,500. Eva chimene ndingakamba ine pano ndichakuti tikapitilira pa ulamuliro uwu kwatsala ndi kwakuti tifa. Bwana, chaka changa choyamba kufuna kuvota ndi chinochi. Voti ya ine yoyamba ndazibale yanga mukwaona apawa ikupita kwa inu bwana. Palibenso wina olandira voti ya ine koma inu nokha bwana. Ndiye chonde mawu amene mmatiyankhula chilimbikitso bwana muwakhazikitsa kuti Amalawi amukwaona apa mawu asadzalire bwana. Chiyembekezo chathu ndinu nokha. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Matola. Kulila kwa Matola ati dzina kiti Matola Saidi ndikudziwa kuti ndikulilaso kwa Amalawi ambiri. Ndiye ndipemphe mayi imodzi kuti abwere azafotokoze zimene. Mayi bwerani mundiuza dzina lanu kumene mukuchokera. Mwalankhulire Amalawi zimene mukukumana nazo, mundipase dzina limene mukuchokera. Ine zina langa ndi Alima Kasimu, ndimakhala kuKatondo. Bwana choti ndikuuzeni ziko muno ndiye muli mavuto. Oti ife azimayi mtendere tilibe manyumba. Vuto loyamba ndilokuti timatha kumaoda mwina kanteza pang'ono tipite mtawuni. Mene muja timakamenyedwa ndi accident kutilanda. Ndiye tikamalira kuti lichera mwatengali ndi amuna athu amanena zoti mamuna lichera simugona nalo paphasa. Ndiye ife chimene chicha bwana timadandaula kwambiri. Ndiye ife tikukupemphani mmenenso tinakupemphani poyamba kuti chimene mwachimangachi musakhalenso mgwirizano wina uliwonse ndi munthu, kuti ifeyo voti yathu tikupaseni inuyo. Timakhumudwa Malawi mukapanga zinthu ife tipanga mwakuti tigwirizana ndi akuti mumatibwezera ifeyo mbuyo bwana. Ndiye chimene ngati pano mwayima nokha muyimebe nokha mpaka tsogolo ife voti tikupaseni. Zikomo kwambiri. Eva Nditokoze kwambiri mayi Alima chifukwa mwalankhulira Malawi. Ine amayi ndi abambo ngati Malawi m'bale wanu, Malawi mzanu. Mavuto amene afotokozedwa pano ndi mavuto amene tonse tikukumana nawo. Ndipereke chitsanzo dzanali ndinapita mu shop mu Solomo, ndinaona amayi ena amalira misozi atanyamula basket. Mu basket imo anagula ufa, mu basket imo anagula ndiwo, anagula mafuta ophikira, anagula sugar, anagula sopo. Koma atapita anokuti apite no polipira kuti akalipire. Ndrama sizimakwana. Ndiye anayamba kuganiza kuti kodi apa ndicho sapo chani. Ndikachotsa ufa
nanga ana akadya chani madzulo ano. Ndikachotsa mafuta ophikira kodi nanga tikazingira chani. Ndikachotsa shuga kodi tikamwera bwanji. Izi ndi zimene Malawi alenselero akumana nazo. Ukapita kagula katundu ukuchita kusankha kodi lero ndigule chani. Chifukwa ndalama yavuta. Katundu wafika poti aliyense sangakwanitse kugula zinthu zafika potina kwambiri. Uku sikukhala ayi. Chitsanzo china achinyamata alankhula pano. Matola anabwera pano kufotokoza. Koma pali zina zimene sanafotokoze. Ena achinyamata afuna passport, afuna driving license. Koma sungapeze passport, sungapeze driving license osahonga muntu. Ndindi nzanga wina wachinyamata amachokera kumzuzu. Anabwera ku Blantyre amafuna driving passport. Atafika ku immigration anaona kwa dzadza anthu ambiri. Analephera kuti apeze passport. Nde wina anampeza kuti aise tabwera pano ndikuthandize kungenyemera hands. Nde kuti mutha kujambulisa chithunzi kutsogolo kuti kambirane bwino mwina passport ikozotuluka. Atawononga ndrama yosachepera 500,000. Pamene anayimbidwa phone kuti aise tikumane pa Shoprite ndizakupatse passport yako ichi. Ndimene zinthu zilili mdziko muno. Kutanthauza kuti kuli chipirikiti. Simene boma imayenera kuti yendetsedwe. Lero mupeze 60,000 kuti anyamata apite ku school ya community. Mupeze 5,000 akuti development fee kuti ana apite ku primary. Achinyamata ambiri akulephera kulipira mafizi ma university. Ogwira ntchito boma ma civil servants. Ndikudziwa mainda abambo mena akuvutikira ma civil servants. Ambiri andizi ngongole to. Pamwezi ndrama akamawerengetsera pakuti pamwezi zimakhala ndrama zochepa kwambiri. Sakukwanitsa ma civil servant kukhala ngati anthu mdziko muno. Tiyenera kuyang'ana bwino kuunika bwino mene dziko lino likuyendera. Tikapita ku chipatala tikuona kuti kulibe mankhwala. Amalawi ukusukukhala hayi. Sopo you fresh timagula 100 kwacha. Lelo you fresh omweyo 500 kwacha. Zingati 1,000. Ndendi angati lelo akukwanitsa kugula sopo. Ambiri sopo yemweyo kusambira, yemweyo kuchapira, yemweyo kudzola ngati mafuta. Amainda bambo zinthu sizili bwino mdziko muno. Zinthu ziyenera kusintha. Aliyense pano akhale ndi mkwiyo. Ukusukukhala. Tikapitiriza chonchi ndiye kuti kutsogolo kuli mavuto so akulu. Malawi must change. Malawi must change. Kusintha kuti kuzinthu zisinthe
ndikuvota chifukwa mukavota mola kuika ndendi zimene zimukuziona zukulowani nthumba voti yanu ya 2020 yukulowani nthumba yakuchotsani ndalama nthumba ndimwene yabweretsa mavuto mdziko muno nde ine pamene ndayima pano ndofuna ndikutsimikizeni kuti atupele alipo atupele akumenyerani nkhondo atupele alipo ine amayinda bambo ndine mzika wa dziko lino I'm a Malawian bambo anga amachokera kuchiyawo ndi achiyawo eti mukwadziwa bwinobwino mayi anga kumalingunde kunsinja ine ndine wachiyawo komanso ndine mchewa ndine mchewa wa konkuno kwa masula ndekwathu kumeneko ine ndili ndi experience yakayendetsedwe kadziko komanso business ndimayidziwa kuphatikizanso ndi abale network yopya kunja kwa dziko lino la Malawi. I am known on the world stage. Dzanali ndinali ku Angola ndiukumana ndi atsogoleri osiyanasiyana komanso ndili ndi clean record. Sumumva mbiri kuti atupele ndi osolola. Sumumva mbiri kuti atupele ndi wakuba. Chifukwa ntchito yanga munandituma kuti ndikumenyereni nkhondo. Ine ndazipereka. Ndikuzipereka. Chifukwa ndikukuonani. Ndikukumvani. Ndikumva madandaulo anu. Ndikumva kulira kwanu. Ndiye chifukwa chake ndikuyima poyera kuti ndikutumikireni. Ine ndikunena iza mayinda bambo chifukwa ena sakudziwa bwinobwino kodi nchifukwa chani mukupezeka kuti katundu angokwera mtengo tsiku ndi tsiku, mulibe ndalama nthumba, ma business anu sakuyenda, ntchito simukuzipeza, chakudya chikusowa. Chinthu choyambirira ndi utsogoleri. Leadership amayinda abambo pa dziko ndiyofunikira kwambiri. Chifukwa ena sakudziwa kuti kugona kwa njala kwanu, kusowa kwa makobidi kwayamba chifukwa cha katangale. Ena sakupanga connection imeneyo yayi. Akuganiza kuti zangobwera. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha katangale. Ndipereke chitsanzo amayinda abambo mene UDF imalamula 1994 inapanga chinthu chimene ena mwina sakumvetsesa, ena safuna kuvomereza. Mbuyomu isanabwere UDF tonse timayang'ana boma, china chilichonse timayang'ana boma. Malawi anaibe ndalama, china chilichonse timayang'ana boma. Itabwera UDF inanena kuti ntchito yoendetsa boma ndikuonetsetsa kuti tikhale ndi ma systems ndondomeko zoonetsetsa kuti ma business asakhale ndi boma, akhale ndi Amalawi.
ndalama zikhale ndi Amalawi, zikhale ndi boma. Ena sakumvesesa ma economists akuzani modern economic policies yoyendesa dziko ndikuonetsetsa kuti boma yukhazikitsa ndondomeko kuti inuyo mabizinesi anu atukuke. Osati imene zikuchitika lero timayang'ana munthu wandale, tikudikira munthu wandale kuti tipeze ndalama. Sizimayenera kukhala choncho iyayi. Inuyo mayenera kukhala ndi ndalama. Inuyo mayenera kukhala ndi mabizinesi. Ndikufuna ndipereke challenge. Muyang'ane mayiko amene akuyendetsedwa bwino. Ma economy yawo. Boma sipanga business. Government is not there to do business. Business amapanga ndi private sector. Business amapanga ndi anthu amene amadziwa business. Boma siyendesa makampani. Boma siyendesa mabusiness. Mukangolola kuti boma ziyendesa mabusiness makampani, ndi mmene muziona zimene zikuchitika tsiku la lero. Kusiyana kwa enawo ndife ndi zimenezo. Timakhulupirira kuti musaopyeze ma businessmen in Malawi. Musaopyeze makampani. Plani yathu pamene tikufuna kutenga boma, our plan is business first. Business first. Kutanthauza kwake ndugu, boma izimvera anthu odziwa business. Kuti chuma chiyende mdziko muno ndi ma business. Kuti fika business ndimene mathandiza kuti boma litolere misonkho. Ngati ma business sakuyenda bwino, ndiye kuti boma sitha kutolera misonkho. Business zikozothandiza kuti tizitumiza katundu kunja, kuti tipeze foreign exchange. Koma ngati sitikumvera business, anthu a business mdziko muno, kandi business wang'ono ka business yayikulu, ndiye kuti chuma sichingayende. Mukayamba kuopyeza ma businessmen, mukayamba kuopyeza ma business, the economy will collapse. Sizingayende olo pang'ono. Ntchito ya boma ndikumvetsera bwinobwino. Azimayi apa mwina muli ndi mpata opanga business, koma mukusowa capital. Achinyamata muli ndi luso, koma mukusowa capital. Taona lero menzi kuchitika mdziko muno. Tonse tikudikira kuboma. Tikudikira mabwana andale. Menezi kuchitika chifukwa cha zimenezi boma lungubwereka ndalama za nkhani m'mabanki. Mabilioni ndi mabilioni. Zikachitika choncho zikutanthauza kuti inu kuti mupeze mpata kuti mukabwereke ku banki sizikutheka. Koma ife tikufuna tikatenga boma lisiye kubwereka, tukupatseni mpata ino a business muzikabwereka ndalama mutukuke. That is the role of government. Ndiye kusiyana kwa ife tili ndi experience. Tikudziwa bwinobwino mayiko amene akutukuka. Chifukwa let business run business. Let government run government. Mukafuna passport, osati mukahongai. Mukafuna driving license, osati mukahongai.
zinthu zizigwira mmene ziyenera kugwirira ntchito. Ndabwera kuno ku 24 pa ground pano kuona mmene msewu ulili. Ntchito ya boma ndikuonetsetsa kuti misewu imeneyo ikonzedwa. Ntchito ya boma ndikuonetsetsa kuti mukhale ndi madzi akumwa, chifukwa ambiri akusowa madzi abwino. Ntchito ya boma ndikuonetsetsa kuti mukhale ndi magetsi. Koma the most important ndikuonetsetsa kuti tikupatseni mpata kuti mukhale ndi ndalama nthumba. Ndalama zikakhala nthumba simudandaula. Ngati simunapange bwino muli ndi dola. Sichonja chimene. Tukakhala ndi dola isezi mayenda bwanji. Tukufuna dola sichonja. Tukufuna jani? Tukufuna dola. Osati ndalama zikhale ni mabwana ayi. Ndalama zikhale ni mabwana ayi. Koma menezi kuchitika mdziko muno amayenda abambo. Malawi ikupha Malawi. Malawi is killing Malawi itself. Chifukwa mene ndikuonera amayenda abambo mene zinthu zilili pakali pano. Zinthu zafika pawesi. Koma akutuza kuti sizinati. Ngati sidisinta ichi ndi chiyambi. Ndiye chifukwa chake atupere akubwera kuzakulankhula. Ife tili ndi plani ya zaulimi yakayendesedwe kachuma chino za magetsi za migodi. Tikudziwa kuti dziko lino limadalira ulimi, agriculture. Koma chinthu chimodzi chimene tiyenera kusintha amayenda abambo pa nkhani ya ulimi. Agriculture kuti iyende ndio kuti ndi commercialization of agriculture. Maiko anzathu makatenga Zambia, Zimbabwe, South Africa. Ndi farmers amene ali ndi experience akulu amene timaitana kuti abwere azatithandize kulima kuti anthu akhale ndi chakudya. Through commercialization tikozanso kuthandiza kuti titsitse mitengo ya chani ya chakudya. Komanso boma likuononga ndalama zambiri. FISP tikatinge AIP ya fetereza. Ndalama zikuonongeka mabilioni ndi mabilioni. Zina zikudzera Katangale, ndi zina zimene akudyera. Ndipereke chitsanzo. Central region timalima. Ena amene mmalima pano takwezani dzanja. Amene amalima ndi ndani? Good. Mumafuna zipangizo si George. Koma mukalima paja mukafuna kulitsa ulimi wanu kandi chimanga, Adimaki imakugula ni mtengo otsika kwambiri si George. Ikabwera nthawi ya njala kuti mufuna kugula chimanga chomwe chija chimachitika ndija chimakhala chokwera kwambiri. Kodi amayenda abambo munthu ulimaso kumene kundikuba ndalama zanu zomwe zija ulimi wanu ndikumene ena akuluakulu akusoweretsa ndalama za dziko. Ndiye ndikufuna ndikutsimikizeni kuti dziko lapansi lasintha. Sinthawi yoganiza kuti ena maiko apitiriza matithandiza ndalama. Ananyanyala
chifukwa chosolola. Ndiye atupele akuti mtsogoleri wa Malawi kuyambira pa 16 September akhale mtsogoleri amene akudziwa kuti lelo it's about trade and investments. It is no longer about aid. Sinthawi yomazungulira mapempha maiko. Nthawi imene yapita. Mulungu anatidalitsa dziko la Malawi si dziko losauka ayi. Koma vuto ndi utsogoleri. Malawi is a very rich country. Koma paufunika utsogoleri. Koma utsogoleri asangokhala mtsogoleri. Akhaleso ndi network yamphamvu. Maiko ndi maiko. Kuti ndalama zibwele, madollars abwele mdziko muno. That is what we need. We need trade and investments and not aid. We need to ensure that we diversify this economy for exports so that we can generate foreign exchange into this country. Koma chintu china ndimadindu fotokoze pano mochenjeza dziko lino amainda abambo wina afune wina asafune kuyambira 16 September 2025 lukusintha pakubwera mtsogoleri watsopano atupele Muluzi. We want change. We want change. We want change now. We want change. We want change. We want change. Pamene atupele akubwera ngati president wa dziko lino la Malawi. Ndikufuna ndichenjeze. Ndikudziwa ndalandira ma report. Dimayina ndikudziwa anthu amene asunga ndalama United States dollars mabanki akunja. Ndalama zanu za Malawi zimene zabedwa ndikupempha tisanafike September 2025 abweze ndalama zimene zizibwerere kwa Malawi. Mwina sana ndipe bwino ndikuyankhula ndi maiko governments amene anduonetsa ma millions
of hundreds of millions of dollars zimene zasungidwa ndatsogoleranu mabanki akunja. Drama zimenezi zibwerere kwa Malawi tisanapite fika September 2025. Izi ni drama za Malawi. Ngati sizibwezedwa, we are going to repatriate those funds. Izi amena kuonyera pakanema akudziwa zimene ndikulankhula. Malawi anza musapote mupereke support kwa tupele mulozi kuti tisinthe ndi chipani cha UDF tisinthe Malawi. Izi zonsezi ndikupangira inu, ndikupangira inu, ndikupangira inu, ndikupangira inu, ndikupangira inu, ndikupangira inu. Muvotere antupele muluzi kuti mkwiyo wanu madandalo anu amveke. Muvotere ma MP a UDF, muvotere ma kansala a UDF. Ina mainda abambo ndili ndi chikhulupiriro kuti Malawi isintha. Tizungulira nsanje mpaka na kuchitipa mpaka na atupele muluzi ndi chipani cha UDF chilamuleso dziko lino la Malawi. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.